Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ цыдысты нӕ республикӕйы дӕр. Адӕмыхӕттыты хӕлардзинады хӕдзар, стӕй нӕ республикӕйы национ ӕмӕ культурон ӕхсӕнады ӕххуысӕй сарӕзтой цымыдисаг концертон программӕ. Бӕрӕгбон ӕрбангом кодта алы кары адӕмы, се хсӕн куыд студенттӕ, афтӕ ацӕргӕ адӕм дӕр. Чысыл раздӕр бӕрӕгбонӕй ӕрбаздӕхт нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ ӕмӕ ацӕттӕ кодта нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Цӕгат Ирыстоны адӕмты хӕлардзинады хӕдзар абон уыд ӕцӕг бӕрӕгбон. Сарӕзтой йӕ Хъырым ӕмӕ Севастополь Уӕрӕсейы хӕдбар субъекттӕ фондз азы размӕ кӕй систы, уый кадӕн. Концертон залы къахбавӕрӕн нӕ уыд. Ацы мадзалӕн стыр ахъаздзинад и. Ӕрбахуыдтам националон культурон центры минӕвӕрттӕ, абон ӕрбахуыдтам мӕнӕ студентыты, адон хъуамӕ сӕхӕдӕг сӕхи цӕстӕй феной, куыд уыди уыцы уыцы бонтӕ куыд уыдысты Хъырымы фондз азы размӕ. Видео нӕм и, видео скодтам, стӕй нӕм ссыди Хъырымӕй представитель, зӕгъгӕ, Савлаты Валерий. Уазджытӕм бацӕттӕ кодтой цымыдисаг концертон программӕ. Сӕ зӕрдӕтӕ сын бахъӕлдзӕг кодтой нӕ республикӕйы сгуыхт артисттӕ, сфӕлдыстадон къордтӕ ӕмӕ ӕфсӕддон оркестр. Программӕйы архайджытӕ се ппӕт дӕр хӕсты иу хъуыдыйыл. Бӕрӕгбон у тынг ахсджиаг нӕ бӕстӕйы ӕппӕт цӕрджытӕн дӕр. Ачи бон устур бӕрӕгбонӕй фондз анзи рацудӕй, кӕдӕй Крым ӕма Севастополь Уӕрӕсей составмӕ бацудӕнцӕ, ма адӕн игъӕлдзӕг кӕнунцӕ ечи устур бӕрӕгбони. Крымская весна кӕй фӕхонунцӕ, е устур бӕрӕгбон ӕма Уӕрӕсе алли бунати концерттӕ фӕккӕнунцӕ, ӕмбурд кӕнунцӕ ӕма ӕма зӕрдӕмӕ цӕуй ечи. Мӕн фӕндуй, цӕмӕй адӕн сӕхе кӕрӕдзей баст куд уонцӕ, кӕрӕдзей куд уарзонцӕ, ма мӕнӕ бӕрӕгбон ечи гъуддаг размӕ кӕнуй. Ахӕм бӕрӕгбӕтты руаджы адӕмы бастдзинад ӕмӕ хӕлардзинад ӕнгомдӕр кӕй кӕндзӕн, уый дызӕрдыггаг нӕу. Хъуамӕ рӕзгӕ фӕлтӕр нӕ бӕстӕйы историйы ахӕм вазыгджын хъуыддӕгтӕ зоной. Уымӕн стыр ӕххуыс уыд абоны бӕрӕгбоны мадзал. Фӕсивӕды дӕр ӕрбахуыдтам абон, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд дӕр зоной, уыцы бон цы мидис дары, цӕмӕй уыдон дӕр хуыздӕр зоной ӕмӕ ӕмбарой нӕ истори, нӕ рагбонты, уымӕн ӕмӕ Хъырым ирон адӕмы историйы дӕр тынг вазыгджын у ӕмӕ Уырысыйы империйы дӕр тынг вазыгджын у. Ӕмӕ цӕмӕй нӕ фӕсивӕд уый ӕмбарой, уый фӕдыл дӕр фӕсивӕды фӕхуыдтам абон. Бӕрӕгбон сарӕзтой ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы фӕлгӕты. Алы уазӕгыл дӕр бабастой Уӕрӕсейы тырысайы хуызы лентӕ. Уыимӕ ма баннерыл фенӕн уыд Хъырымы ист къамтӕ. Ӕппӕт адӕмӕн дӕр бӕрӕгбон ӕрхаста циндзинад ӕмӕ хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ. Мадзалӕй алчидӕр баззад разыйӕ. Фӕстӕмӕ сӕ Уӕрӕсеимӕ кӕй баиу и, уый махӕн у тынг ӕхсызгон. Ӕмӕ мӕнӕ уыцы хъуыддаджы фӕдыл чидӕриддӕр сарӕзта абон ацы ӕмбырд, ацы равдыст, уыдонӕн стыр ныхасы номӕй, мӕхи номӕй зӕгъын стыр бузныг. Хӕйбӕрц цин кӕнын, хӕйбӕрц нӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ цыма мӕхицӕн исты хорздзинад ӕрцыди, афтӕ мӕм ӕрцыди. Алы адӕмыхӕттытӕ бакӕсут ма иуылдӕр куыд цин кӕнынц. Нӕ республикӕйы ӕмӕ Хъырымы хӕлардзинады хӕдзары минӕвӕрттӕ бафыстой бадзырд. Уымӕ гӕсгӕ ӕмгуыст кӕндзысты бирӕ ахсджиаг фарстатыл. Фидӕнмӕ сӕм ис бирӕ пълӕнттӕ ӕмӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, сӕ къухы кӕй бафтдзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.